An lúcháir le cluinstin i mbéarla na n-éan, ach an tséid cheoil ina sreabhar ina mbéal. Tá luaineacht na gCuanach go fóill i réim, lá agus oíche, anois ar chomhchéim. Agus chomh cinnte is atá an ghrian san aer, is deimhin go mbeidh meacnóg ag eascairt. Tá duilleoga na gcrann inlomtha ag fás, agus folt mór na coille ina ghlór faoi bhláth. Around, around, the king of all birds, Stephen's Day was caught in the birds. Up with the kettle and down with the pan, and give me a penny to bury the man. Around me boys, around. Darling, darling, ringing in, is more the worry is big again. Here is this vanity, bear a cushion skin you bui. Coracle chain, dundlings, the crappy tea and all the Hurrah, me boys, hurrah! Rolling, rolling, where's your nest? It's in the bush that I love best. In the tree, the holly tree. Come on, brave boys, and follow me. Up with the kettle and down with the pan, and give me a penny to bury the round, around me boys, around. Seo mise chugaibh, Captaen an Dráma. Réitigh romhainn, réitigh romhainn, tá scléip is deas liom linn anocht. D'aois is óg, dus lag fann. Thíos agus thuas, thar is abhus, séid an tine, scuab an teach, tarraing ort stól, a snámhadh amach. Here come I, the captain of the play, with me merry band of fools to play for you today. Room, room, me gallant boys, give us room to rhyme, and we'll give you some activity in this festive time. Active youth, active age, never acted on a stage. And if you don't believe a word of that, here's a wee song to clear the way. Níl do mhargadh. Tá mo mhargadh. Níl do mhargadh. Tá mo mhargadh. Níl do mhargadh déanta. Níl do mhargadh. Tá mo mhargadh. Níl do mhargadh. Tá mo mhargadh. Níl do mhargadh. Níl do mhargadh. Tá bhí ag troid. Well, do you believe a word of that? No! Well, if you don't believe a word I say, here's brave St. Patrick to clear the way. Seo mise chugaibh, Prionsa Pádraig, le snas geal ar mo chulaith chatha. Aye, fan go bhfeice mé, is laoch uasal mé, is ridire uasal mé, gan smál, gan náire, agus mar is eol do chách, ó Aontroim go Corcaigh, tá na scórtha, scórtha, lugtha agamsa ar pháirc an airm. Here come I, St. Patrick, with me armour shining bright, Once I was a noble champion and now I'm a worthy knight from Antrim to Cork. I hear no laughter, for I cut them down on the field of slaughter. Do you believe a word of that? No! Well, I better sing a song. Glanfaidh sin an spás, that'll clear the way. Sin truighe ná mise ná mise sin truighe ná mise bean Phádraig. Sin truighe ná mise ná mise sin bean atá ag a bheith caillte. A rachainn go Gaillimh go Gaillimh go Gaillimh a rachainn go Gaillimh le Pádraig. A rachainn go Gaillimh go Gaillimh is thiocfainn abhaile amach leis. Sin truighe nach mise ná mise sin truighe ná mise bean Phádraig. Sin truighe. Cé thusa? Mise an duine a sheasas romham. Mise Laoch na dTurcach. Tusa? I'm the man that before you dare stand and though your courage be so great I will cause all to shake and even the dukes and the earls to quake. An síleann tú? Sílim. But níl tusa ach i do ghasúr beag, you're only a wee boy. No, ní gasúr beag mé, is duine mór le rá mé, an Turc. Is mise, is mise Laoch na dTurcach, is as Tír na dTurcach mé. Do you love. Ar mhaithe le cath a chur ar Phrionsa Pádraig Dána a tháinig mé inné. Gearrfaidh mé thú agus scoiltfidh mé thú agus seolfaidh mé siar chun na Tuirce thú agus nuair a bheas sin déanta agam i gceart, cuirfidh mé cath ar achan Críostaí thart. Tusa? Mise. Tú fhéin? Mé fhéin. Yeah. Bain triail as! Bain é, bain é. Okay. Ó, fan, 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 Tá bronntanas agam fá choinne. Bronntanas? Got a wee present for you. Domhsa. Bronntanas domhsa. Hang on, hang on. Seo é. Cé tá agat? Seo. They say that dying is the hardest thing to do in acting. Well, sin é. Prince Pádraig, Prince Pádraig, Cad é seo atá déanta agat? Chuir sé cuireadh chun troda leis, rud nár dhiúltaigh mé riamh. Scriosfaidh mé do chorp féin. Go leis, go Mrs. Hey, invite me. refuse that. And I tell you what, see if you don't stop that old yapping, I'm going to cut him in five quarters. Him ina luí ar an talamh anseo. Patrick, Patrick, what have you done? You've gone and killed the only son. Well, as I say, he challenged me to a fight. I don't refuse fights when somebody Oh, is there a doctor in the house? £10 for a doctor. Gavilan doctor, Jake Pump. Oh, Willen Doctor O'Malley Brown. And far is far, so well as show. Well, you better go and look for him. Get up, you dead man. Oh, and sing a song when I get the doctor. You can't even get the peace to there around here. Tá tí mór fairsing i mBarra na hAoine, 's ann a bhí na stampaí a dhéanamh, bean acu ag glanadh is bean acu ag scríobadh, seanbhean ar an gcoirce ba leathadh ar an ngríosadh. Braitheann leat a bhean bheag, a bhean bheag, a bhean bheag, Braitheann leat a bhean bheag stampaí agus im air, Braitheann leat a bhean bheag, a bhean bheag, a bhean bheag, Braitheann leat a bhean bheag stampaí agus im air. Nuair a bhog an tSíle, Siún 'gus Síle, Nóra 'gus Cáit, is casta a bhí siad. Crúisce ar an chlár is cairt do líonadh, Mo cheol go breá sibh a bhreá coisíne. Braitheann leat a bhean bheag, a bhean bheag, a bhean bheag, Braitheann leat a bhean bheag stampaí agus im air, Braitheann leat a bhean bheag, a bhean a bhean bheag, Braitheann leat a bhean bheag stampaí agus im air. Bhfuil tú críochnaithe? Níl. You're not finished? Níl. You are now. Ta-da! Seo chugaibh mé, an Dochtúir Ó Máille, an dochtúir is fearr ar an bhaile seo. Sometimes known as Doctor Brown, but that's the second best doctor in the town. Agus é, hey, doctor, go bhfuil eisceacht, cad é an leigheas atá agat? Oh, tá cos circe, tóin turca, brollach bumbóige, méara míoltóga agus iarraidh measctha le cleite an chait agus craiceann tuar an mhaidirín rua agus ar ndóigh an balún seo. So what can you cure, doctor? Oh, the plague within, the plague without, the palsy and the gout, ringworm and the skitters and the long split, not split, it's a spit, the long spit out, and every pain but the windy pain. And this balloon. Oh. So how long you chat this man? Hello, sir. What's wrong with you? Doctor, tá mé marbh. Oh, tá sin iontach dáiríre. I'm dead from the tips of my toes to the top of my head. Oh, yeah. Oh, tá seo ag dul a bheith deacair, tá 'fhios agat. Beir greim ar an balún sin anois, go, go, beir greim ar sin. Agus anois, Patrick, cut Mise? Yep. Hey, dul to codgy liom. Is tusa an cúntóir s'agamsa anois. Hey, beir greim ar sin, beir greim ar sin. Maith go leor. So, right, go, caithfidh tusa a phumpáil suas. Mé féin? Caithfidh tusa a dhéanamh. Suas. Ach mhair mé sé! Suas agus anuas agus é. Suas agus go. Beidh mé achan rud a dhéanamh ar thart seo. Go, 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 go. Tá tusa a mharaigh é. Go, coinnigh go, coinnigh go. Suas anuas agus anuas anuas. That's right. Laoch na nGael, dar fia. Go raibh, go raibh, go raibh, coinnigh go, coinnigh go, coinnigh go. Bhfuil sé gealra. Gealra. Sure, no, go leor de. Sin an gealra arís. Sin an gealra. Ah, so, one second, get back to you. Bhí mé marbh anois, tá mé beo. Beannacht Dé ar an Dochtúir Ó Máille go deo. Way! I was dead but now I'm alive. God bless the wee doctor and made me revive. Brilliant, brilliant. So an gcreideann sibh ar is focal sin? Just believe it or not. Well, Seo an scéalaí agus glanfaidh seisean an spás. So if you don't believe a word of that, here comes the storyteller and he'll clear the way. Sometime, Cathaoir de dhíth air. Is mise an scéalaí, dála an scéil. A Mhamaí, ó a stór, cad é tá ag cur cáite ort? Bhuel. Fan soicind, tá sé céit le droim Mamaí. Tá déanaimse sin i gcónaí. Ó, gabh mo leithscéal a stór, cad é tá ag cur cáite ort? Bhuel, a Mhamaí, bhí mise ar scoil agus dúirt an múinteoir liom nach raibh ciall ar bith agam. Bhuel, agus cad é eile? Bhuel, dúirt sé go gcaithfidh mé ciall a cheannacht. Ach a Mhamaí, a deir a stór, níl airgead ar bith agam. Ach a stór, mo chroí, ní cheannaíonn tú ciall le hairgead. Ó, cad é mar a cheannaíonn tú ciall, a Mhamaí? Bhuel, ceannaíonn tú ciall le heispéireas nó le taithí. Ó, ní thuigim, a Mhamaí, cad é a chiallaíonn sin. Bhuel, cuimhin leat an t-am sin nuair a bhí tusa ag súgradh leis na muca i gcró na muc? Ó, is cuimhin liom go maith, a Mhamaí, agus bhí mé clúdaithe ó chrúb go ceann sa chlabhar sin, bhí mé dubh salach, ní thiocfadh liom bogadh. Ó, sin é. Ó, agus thosaigh na muca uilig ag gáire fúm agus bhí siad ag magadh fúm agus achan rud. Ó, ní dhéanfaidh mé sin arís. Maith thú, sin é, ciall ceannaigh. Ó, tchím. Agus an cuimhin leat an t-am sin nuair a lean tú na géanna isteach ins an uisce ins an lochán? Ó, is cuimhin liom sin go maith, a Mhamaí. Ó, bhí mé fliuch báite, fliuch go craiceann, agus bhí, bhí an cóta ionnas agatsa chomh fliuch nach dtiocfadh leat bogadh. Ó, a Mhamaí, tá an ceart agat. Agus bhí na géanna uilig ag gáire agus ag spochadh asam. Ó, ní dhéanfaidh mé sin arís. Sea, a stóirín, sin agat ciall ceannaigh. Ó, tuigim, a Mhamaí. Agus an cuimhin leat an t-am sin nuair a lean tú an coileach go dtí barr an sciobail? Ó, sea, is cuimhin liom. Agus thit mé anuas agus chrág mé mo chraiceann. Ó, agus bhí tú ag caoineadh uisce do chinn. Ó, bhí, agus bhí an coileach ag gáire fúm agus achan rud. Ó, agus níor thaitin sin liom ar chor ar bith. Ní dhéanfaidh mé sin arís go deo. Sin agat é, a stór. Ciall ceannaigh. Ó, tchím, a Mhamaí. Hey, tá go leor céille ceannaithe agam le fada, nach bhfuil, a Mhamaí? Tá, a stór. Gabh amach agus b'fhéidir go gceannóidh tú beagán eile céille anois. Slán go fóill! Croí isteach! Ó! Bí cúramach amuigh ansin. Slán go fóillín anois. Slán, a Mhamaí! You believe a word of that? Nobody around here believes a word of anything. Well, seo mise chugaibh. Ned na Duillige Móra. Mura dtugann siad airgead dúinn tabhair neart arm. Cupán tae, slice an chéis le bhur dtoil. Nuair a bhí mé óg ní bhfuair mé mo sháith. Ach anois beirtear orm Ned na Bileoige Mór. Here come I, big bellied Ned. If you can't give me money, give me some of your bread. For we're the boys that will have some fun if you give me a slice of your festive bun, a cup of tea and a slice of cheese, and you can tickle my belly if you please. When I was young I was not well fed, but now they call me Big Bellied Ned. You believe a word of that? No! Oh, so you don't believe a word I say. Here's a wee song to clear the way. I took me love by far a walk in the merry month of May. The birds were singing sweetly as we went along our way. She said she loved me dearly, me she would pursue. Said if you go along with me, then I'll go with you. The birds sang like gay, was there I met me pretty brunette, she set my heart away. Her cheeks they are like roses, her skin is. sorry, for she is in the day. Happy we'll be together as we go along our way. We get the tiny little house in the garden for to till. We'll bring the children up like us, they're working the cotton mill. I was still along the jam. The birds sang loud and gay, staring at me pretty brunette, she stole my heart away. Her cheeks they are like roses, her skin is white as snow. She is the darling of me heart, right of the I bid yous all good evening, prepare in time must go. To see if they will have me now, or if the answer's no. I'm sure they'll treat me kindly, my glass they surely fill. We'll drink a toast to the bride and groom, the book in the cotton mill. I was rolling along down, the birds sang loud and gay. It's there I met me pretty brunette, she stole my heart away. Her cheeks they are like roses, skin is white as snow. She is the darling of me heart, right of the Springfield Road. I was strolling along down, the birds sang loud and gay. It was there I met me pretty brunette, she stole my heart away. Her cheeks they are like roses, skin is white as snow. She is the darling of me heart, right of the Springfield Road. Well, did you believe that? No! No! Well, if you don't believe a word I say, here comes the Shanachie with the scale. Well, a dhaoine uaisle agus a pháistí, is mise an Seanchaí agus táim anseo le scéal a insint daoibh. Agus seo seanscéal a tháinig ón Íoslainn agus seo scéal fán triúr amadán. This is a wee story about three fellas, three fools who lived in Iceland. And they were out one night and they were having a bit of a drink. Agus bhí siad ag dul 'na bhaile ar an bhóthar. Agus oíche gheal a bhí ann, bhí an oíche iontach geal. Cad tuighe a raibh an oíche gheal? Cionn is go raibh an ghealach ann agus bhí gealach iomlán ann agus bhí an ghealach ag soilsiú anuas orthu. So dúirt duine de na fir seo, Here, an bhfeiceann sibh, an bhfeiceann sibh an ghealach anocht? Tá sé chomh geal sin agus chomh cóngarach sin go sílfeá go dtiocfadh leat do lámh a chur uirthi. So, says that, that the moon, it's so bright and it's so close tonight you think you could, you could reach up and, and touch it or maybe grab it even. Agus dúirt an fear eile, well, b'fhéidir go dtiocfadh linn, b'fhéidir go dtiocfadh linn, má théann muid suas ar an chnoc sin, beidh deis againn. An ghealach a ghoideadh amach as an spéir. An síleann sibh? Ó, sílim, sílim go dtiocfadh linn. So suas leo, suas an cnoc. So up, with, up the hill with the three of them, and they got up the hill, and they were out of puff, a bit like me earlier there. So they were out of puff, and they were going up the hill, agus stop siad ar feadh tamall, just le scíste beag a ligean, agus ansin d'amharc siad ar an ghealach is Agus dúirt duine acu, one of them says, I think that, I think that moon's laughing at us. That moon's making fun of us. And they started to get angry. So then they started climbing up the hill even quicker and even quicker. And they got to the top of the hill. Nuair a bhain siad barr an chnoic amach, cad é a tharla. Bhí an ghealach ar shiúl ar fad, d'imigh an ghealach. So, dúirt duine acu, cad, cad, cá bhfuil an ghealach? Bhí sí anseo bomaite ó shin agus anois tá sí ar shiúl. Where's the moon? It was here a minute ago and now it's away. What, what, I mean, how could that happen? Agus dúirt fear eile acu, Well, if you look over that, that mountain over there, There, there she is there. Sure, we'll climb down the other side of the hill and we'll go across the fields and the bogs, rachaimid trasna na páirceanna agus an phortach agus achan rud agus rachaimid suas an sliabh sin agus gheobhaidh muid an ghealach, beidh, beidh muid in ann an ghealach a cheapadh. If we go up to the top of that mountain, we'll be able to catch the moon for sure and we'll have her then and we can divide her up between us and make money out of her and everything. We'll just steal her out of the sky. So chuaigh siad. Chuaigh siad trasna na páirceanna agus chuaigh siad, chuaigh siad suas ansin, suas an sliabh, suas agus suas agus suas go dtí gur bhain siad barr an tsléibhe amach. Agus nuair a bhain siad barr an tsléibhe amach, bhí an-díomá orthu. When they reached the top of the mountain, they were very disappointed. Ní raibh an ghealach le feiceáil áit ar bith. Ach sa deireadh dúirt duine acu, Sin, sin í, sin í thíos, tá sí thíos ar imeall an locha sin. She's down there at the edge of the big loch. So they said, Ah well, well we've come this far now, we've come this far now, and we're not going to let the likes of a simple thing like the moon get the upper hand on us. So chuaigh siad síos agus síos agus síos ar an sliabh agus chuaigh siad trasna na páirceanna arís agus chuaigh siad trasna an phortach agus chuaigh siad go dtí go raibh siad ar imeall an locha. Agus bhí an ghealach le feiceáil ar imeall an locha ansin. Bhuel, dúirt duine acu, bhuel, má, má, má théann muid isteach san uisce, gheobhaidh muid an ghealach, beidh muid in ann an ghealach a cheapadh, if we jump into the water, we'll be able to swim across and she won't even see us coming because she'll be that busy swimming in the loch there and having a good time that she will not notice us coming to capture her. So, dúirt duine acu, bhuel, tá cuma, Tá cuma úr ar an uisce sin. Tá, sílim go bhfuil sé i bhfad ró-úr. Níl mise ag dul isteach. Is tusa an snámhóir is fearr. Gabh thusa isteach. So, bhrúigh sé, mar sin, ar an duine eile agus bhí seisean ag titim isteach san uisce agus chuir sé, chuir sé greim ar chóta an fhir eile agus. Thit an bheirt acu isteach agus bhí stealladh mór uisce ann agus bhí an bheirt acu istigh san uisce. Thosaigh an duine eile sin ag gáire, Ha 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 ho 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 ha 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 agus shleamhnaigh sé agus céad rud eile, thit seisean isteach san uisce. Bhí an triúr acu, an triúr acu istigh ins an uisce. Agus bhí siad ag stealladh thart agus ag lámhadaíl agus achan rud agus dúirt duine acu, Ach cá bhfuil an ghealach anois? Agus ní raibh an ghealach le feiceáil agus dúirt duine acu, Sílim go bhfuil sé briste, briste ins na mílte píosaí ansin agus ah sure, ní thig linn ceapadh ar an ngealach anois. So, cad é a tharla? Tháinig duine amach, duine acu, amach as an uisce agus dúirt seisean, Á, tá go leor den amaidí seo agamsa, tá mise ag dul 'na bhaile. Agus tháinig an bheirt eile amach as an uisce agus bhí siad fuar, bhí siad sioctha fuar, bhí siad conáilte ar fad agus d'imigh siad, d'imigh siad 'na bhaile. Agus iad ag dul 'na bhaile, bhí siad ag caint lena chéile agus níor chreid siad mar shíl siadsan gur daoine iontach cliste éirimiúil agus go raibh siad iontach críonna agus gur thuig siad an domhan agus an ghealach agus achan rud agus dúirt duine acu, Yeah, ní thuigim, ní thuigim cad é mar a fuair an ghealach an ceann is fearr orainn, cad é mar a tharla sin agus an triúr againn anseo chomh cliste is atá muid agus fuair an ghealach an lámh in uachtar orainn agus tá sé dochreidte ar fad agus d'imigh siad 'na bhaile agus na blianta, blianta ina dhiaidh sin shíl siad ar an oíche sin a rinn siad iarracht an ghealach a cheapadh agus sin an triúr amadán agus sin deireadh mo scéil. An gcreideann sibh oiread is focal de sin? Ní chreideann! Ó, gabh mo leithscéal. Rud, rud nach, nach ndearna an seanchaí. Tá Cromwell le teacht. Agus seo é. B'fhéidir go seinnfidh tú tiún ar dtús. Ó, caithfidh mé port a bhualadh ar dtús. Ach, bhuel, níl saoi gan locht. So, buailfidh mé port daoibh anois agus an. Scaití ar Cromwell gan tiún déanta agat, deir Sal! Tá duine ag scairtigh anseo. Ah! Bhfuil na póilíní thart? Right, seo port darb ainm, cén t-ainm atá air? An Ghealach. Seo, cén t-ainm atá ar an phort seo? Agus seo anois agaibh Cromwell é féin. I will chat with you. Seo mise chugaibh, Oliver Cromwell, le mo ghiosún fada copair. Is iomaí tír atá ceannasaí agam. Bhuail mé an Spáinneach, scanraigh mé an Gearmánach, chuir mé eagla ar an Francach, bhuail mé an tOllannach go raibh sé cráite tinn. Here comes I, Sir Oliver Cromwell, as ye may suppose. I've conquered many's a nation with me long and copper nose. I've caused me enemies to tremble and me foes to quake. Sure, I beat me own champions till they were no longer fit to speak. I shot the devil through a needle, through an oil-spinning reel, through a horseshoe pepper, through a bag of pepper, through a horseshoe cocker. Such a man was never known. Do you believe a word of that? No! No! Well, I better tell a story and that'll clear the way. Ah, for God's sakes. So seo scéal seanphíobaire, it's a story about an old piper. And sna seanlaethe dá mbeadh dá mba rud é go raibh tú ag iarraidh a bheith ag ithe, bheadh ort a dhul amach sna páirceanna agus an bia a fhás. Ní thiocfadh leat a dhul go Tesco's na Sainsbury's. So in the old days if you were wanting to be eating, you had to go to the field and grow your food. You couldn't, you couldn't go to Tesco's or Sainsbury's the like of that. Agus oíche amháin, ní raibh sé geal agus ní raibh sé dorcha. One night it wasn't bright and it wasn't dark. Luí na gréine, nó sunset a chuirtear air sin. That's what they call it. Bhí an sean-phíobaire ag teacht amach as an pháirc, the old piper was coming out of the park, agus chuala sé ceol, he heard music, an ceol is binne dá gcuala sé riamh ina shaol. The most sweetest music that he had ever heard in his life. Now, sna sean-laethe, in the old days, ní bheadh, ní bheadh rochtain furasta ar an cheol. Bheadh ort bheadh ort dul sa tóir ar an cheol an t-am ar fad. So, ba luachmhar an ceol do na daoine ag an am sin. So the music was very valuable because you couldn't just get it anywhere. So if you heard music, it was very... So, chuala sé an ceol seo, he heard this music. Agus Ba chosúil go raibh sé faoi dhraíocht. It was like he was under a spell. Agus thosaigh sé ag leanstan an ceoil, chuaigh sé ar bhóthar bog agus bhóthar cruaidh, bhóthar íochtar agus an bhóthar uachtar. He went on the soft road and he went on the hard road and he went on the low road and he went on the high road till he came to a droichead, he came to a bridge. Agus chuaigh sé trasna, he went across agus tháinig sé chuig cill. Now, seo an rud fá dtaobh den chill seo, an t-ainm a bhí ar an chill sin ná Cill na Sí. The name of this, this forest was called Kilnashee, the forest of the fairies. Now, we don't like the word fairies, but it doesn't translate very well from, from English or from Irish to English because, as we know, our she are not like the Tinkerbell that you get in, in, in the top of the Christmas tree at Christmas and things like that. So be always to have caution around na sí. So, dúradh leis gan dul isteach sa choill seo, he said, don't go into this forest. In am ar bith, tá sé contúirteach, is leis na sí an áit sin. Don't go in there because that, the, the sí own this place. Well, ní thiocfadh leis ach an ceol a leanstan, he couldn't but the music follow. Chuaigh sé isteach. Níos doimhne agus níos doimhne sa choill. He went in deeper and deeper and deeper to the forest. Níos doimhne is níos doimhne, deeper and deeper and deeper. Go dtí go dtáinig sé chuig lár na coille, till he came to the middle of the forest. Agus cé a bhí ann ach píobaire sí ag seinm an ceol binn seo agus thart fá 200 sí ag damhsa go fiáin i gciorcal. And who did he see but he saw the fairy piper playing, playing his wild sweet music and the, the, about 200 sí dancing wildly in a circle. Well, mar is eol daoibh bíonn na sí draíochta, draíochtúil. Tá draíocht acu. The sí are magical people. They have the magic. Well, bhí eisean i bhfolach taobh thiar de, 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 de chrann agus, but bhí fhios acu. So he was hiding behind a crann, but they knew. Chomh gasta sin, bhí siad imithe. So, that quick, they were away. Sheas sé ansin. He stood there. Chocair sé a cheann. He scratched his head. Dúirt sé leis féin, Ar chuala mé ceol ansin agus an bhfaca mé na sí? Did I hear music there and did I see the, the sí? B'fhéidir go bhfuil mé ró-thuirseach as a bheith ag obair sa pháirc an lá ar fad. Maybe I'm too tired from working in the field all day. So, bhain sé liomóg as féin. He, he nipped himself just to make sure, just to make sure that he wasn't dreaming. Ah! Ooh! Ooh! Bhí an liomóg sin nimhneach, caithfidh mé a rá. So, he knew he wasn't dreaming because the, the nip hurt him. So, thosaigh sé ag siúl i gciorcal. Agus thiocfadh leis rian na gcosa a fheiceáil, áit ina raibh siad ag damhsa cúpla bomaite ó shin. So, he started walking in a circle and he could see the, the footprints in the earth where the sí were dancing a few minutes beforehand. Agus ansin, le solas deiridh an lae, chonaic sé, ag teacht fríd na duilleoga ar ndóighe, chonaic sé rud, rud inteacht ag lonrú ar an talamh. So with the last light of day coming through the leaves, he saw something shining on the ground. Stán sé air. Chocair sé a cheann. Stán sé air arís, agus an iarraidh seo bhí sé ag lonrú níos mó. So he looked at it and he looked at it, but this time it was shining níos mó. Chrom sé síos agus thóg sé é. Bent down and he picked it up. Ghlan sé é, ar ndóighe. Give it a good clean. Ina phóca leis. Bhuel, nuair a bhí sé ar a bhealach abhaile ina dhiaidh sin, bhí sé ag smaointiú ar an tiún seo agus bhí sé ag smaointiú, dá bhfaighinn an tiún sin, shílfeadh na lads i lár an bhaile gur boc mór mé agus tá na foinn is fearr agam. So, if I got that tune, the boys would think I was, I was some pup and you know what, I have the best tunes and stuff like that. And so bhí sé ag dul siar ar, ar na, na frásaí den tune agus é ag dul trasna an droichead ar an bhóthar uachtar, an bhóthar íochtar, an bhóthar cruaidh agus an bhóthar bog. So when he was going home on the, across the bridge and on the, the, the high road, the low road, the hard road and the soft road, he was thinking of the phrases of this tune. So chuaigh sé isteach sa teach agus thóg sé a a chuid píob amach agus dúirt sé leis féin, Ah. So he went into the house and he lifted his pipes out and he says to himself, Ah, sílim go bhfuil an tune sin agam anois. I think I have that tune. So chuir sé na píobaí air agus shéid sé an bileog, líon sé an mála agus rinne sé iarracht an tune a sheinm. Cad é a bhí ann? Ní thiocfadh leis a chreidbheáil. What was wrong? He couldn't believe it. Píobaire maith a bhí ann, he was a good piper. Agus eh, d'amharc sé ar an phíb, d'amharc sé ar an seinnteoir, ar na dordáin, na réaltáin, ar an bhalla, ar a bhoilg. He looked at all the different bits of the pipes at the chanter, the bag, the bellows, the drones and the regulators. Ní thiocfadh leis theacht ar fhadhb ar bith, he couldn't find a problem at all. So, dúirt sé leis féin, Well, b'fhéidir go bhfuil mé tuirseach, he says to himself, maybe I'm tired. Bhí mé amuigh an oíche ar fad, I was out the whole night. So an iarraidh seo, déanann sé, déanann sé iarracht an tiún a sheinm arís. Ní thiocfadh leis. Ag an phointe seo, rith a bhean chéile isteach. At the, he, he couldn't play, he couldn't get a noise, a tune out of him. At this point his wife came running in. Cad é atá ort? What are you doing, man? Bhuel, mhínigh sé an scéal taobh istigh is taobh amuigh agus dúirt sé leis. So he explained the story inside out and up and down and he said to her, Ní sin é, ní sin an scéal go hiomlán. Chuaigh mé isteach go Cill na Sí. Now, he said, that's not the whole story. I went into, I went into the, the, the forest of the fairies. Bhuel, ag an phointe sin, thiontaigh aghaidh a bhean chéile bán. Thiontaigh sé bán le heagla. Bhí eagla an craicinn uirthi. Dúirt sí, Cill na Sí. Bhfuil tú glan ar mire? Cill na Sí. Agus dúirt sí, Bhuel ní sin an scéal ar fad. He says, that's not the whole story. Agus tharraing sé an fáinne seo amach as a phóca. Dúirt sí, Tá seodra agat, tá fáinne agat de chuid na sí. Caithfidh, ní bheidh ach droch-ádh orainne amach anseo. Ní bhfaighidh muid deoir bainne ón bhó, ní bhfaighidh muid ubh ó na circe agus ní codlóidh na páistí amach anseo. That is bad luck when he pulled out the, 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 the gold ring. And if her face was white the first time, it was twice as white the second time. And she said to him, We'll have nothing but bad luck. We'll never get another drop of milk from that cow. We'll never get another egg from the chicken. Them kids will never sleep again. Céad rud ar maidin, go moch ar maidin, caithfidh tusa an fáinne óir sin a thabhairt ar ais. Bhuel, go moch ar maidin, nuair nach raibh sé geal agus nuair nach raibh sé dorcha. Early in the morning when it wasn't dark and it, when it wasn't light. Éirí na gréine a chuirtear air sin, sunrise they call that. Bhuel, chuaigh sé amach ar an bhóthar, chuaigh sé amach ar an bhóthar beag. Now, mar is eol daoibh, Má más amhlaidh go musclaíonn tú go moch ar maidin, cluinfidh tú na héiníní. Ach ar maidin seo, an maidin seo, nuair a bhí sé ar an bhóthar bog. See, this is the thing. When you rise early in the morning, you normally hear the birds, the dawn chorus. But when he was on the, when he was on the soft road, níor chuala sé ach ciúnas marfach. He didn't hear. All he could hear was deadly silence. Nuair a bhí sé ar an bhóthar cruaidh, níor chuala sé rud ar bith. He didn't hear anything. Ciúnas marfach. Nuair a bhí sé ar an bhóthar íochtar, ní thiocfadh leis rud ar bith a chluinstin ach ciúnas marfach. A deadly silence. Agus amhlaidh leis an bhóthar uachtair, and the same with the, the, the high road. A deadly silence, ciúnas marfach. Fiú nuair a chuaigh sé trasna an droichid siar, ní thiocfadh leis an sruthán a chluinstin faoina chosa. When he went across the bridge, he, he couldn't even hear the river underneath his feet. A deadly silence, ciúnas marfach. Más ciúin é taobh amuigh den chill, bhí sé 10 n-uaire níos ciúine taobh istigh den chill. So if it was quiet outside the, the forest, it was ten times quieter in it. The silence was deafening. Ciúnas marfach. Chuaigh sé ar aghaidh is ar aghaidh, níos doimhne is níos doimhne. He went deeper and deeper into the forest. Go dtí go dtáinig sé chuig lár na cille áit a raibh sé an lá roimhe, till he came to the middle of forest where he was the day before. Agus bhí sé ag amharc thart, he was looking round, agus bhí sé ag cuartú duine éigin chun an fáinne óir sin a thabhairt ar ais dóibh, and he was looking somebody to, to give them this gold ring back. Bhuel, chonaic sé rian na gcosa áit a raibh na sí ag damhsa an lá roimhe fosta. You could see the footprints where they were dancing the day before. Bhuel, bhí sé réidh le dul 'na bhaile. Ní fhaca sé duine ar bith. Agus chomh luath is a chuir sé chos i dtreo a bhaile, as soon as he put his first foot in the direction of home, chuala sé taobh thiar dó. He heard behind him. You something of mine! Well, before gur léim sé amach as a bhuataisí, thiontaigh sé thart agus bhí an píobaire sí ansin le dhá dhorn togha réidh lena bhualadh. And he turned round and the wee fairy piper was there and he had two fists raised and he was swiping at him and he was going to hit him in the nose. And he said, Ah, tá mé buartha, tá mé buartha, tháinig mise anseo inniu chun an fáinne óir seo a thabhairt ar ais. I came here today to give you this gold ring back. And he searched and he searched and he searched agus de réir a chéile tháinig sé air agus tharraing sé amach. Well, scob an píobaire sí é uaidh, this wee fairy piper snatched it from him. Give it a good clean, ghlan sé é go maith. Stán sé air ina phóca leis. Agus dúirt sé, Bhuel, bhí tusa iontach deas liomsa teacht an bealach seo ar fad chun seo a thabhairt ar ais domh. Tá's agam go raibh tú anseo inné, bhí tú ag éisteacht le mo cheol binn, so tabharfaidh mise an tiún sin duit agus beidh sé agat amach anseo. So, he said, Well, I know you were here snooping about yesterday listening to my sweet she music, and I know that you would want nothing more than to get that tune. So, I'll give you this tune now. Agus an t-ainm atá ar an tune sin an Fáinne Óir. The name of that tune is the Gold Ring. Agus tá neart leaganacha den tune seo cluinte agamsa thar na blianta, ach i gcónaí, i gcónaí, bíonn an scéal baint leis. So I hear that versions of this song, or this tune, all over the country, but I've always had this story connected. Seo chugaibh Fáinne Óir. Here's a wee song. Here's a wee song to show the way. Óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh, the gang will le teacht ár saile, Óglaigh armtha le our gardens, give in here, bhí craiceann as bainne. Is chuir siad ruaig ar Ghaillimh, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh, sé do bheatha bhean ba lenmhar do bhí ar ghrachas do bhí in éadan do ghaoithe bhreá a seilbh mar lá. Is do theacht a leis do Ghaillimh, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh, a wheelerí na bheart go Beckham on min gáné ach seachtain sa Ghráinne Mhaol agus 1000 gaisce. Ag fógairt fáin na Gaillimh, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile. Anois ar theacht an tsamhraidh. Go raibh míle maith agaibh a chairde as éisteacht linn, agus tá súil agam go bhfeicfidh muid arís sibh in amanna níos fearr agus go mbeidh sibh mar lucht éisteachta againne amach anseo. So, thank you all for listening in. Thanks very much. And hopefully the next time we do a show for you, we'll be able to see you and we'll have a bit of craic. Slán libh.